Muzikálová herečka a zpěvačka. V seriálu Pojišťovna štěstí hrála roli Zuzany. Za filmové a divadelní role obdržela řadu ocenění, jak doma, tak v zahraničí. Iveta Blanarovičová. Iveto. Tak ďalšia Slovenka, tak ako je to s tebou? Ďalšia Slovena. Áno, no tak či vyhrajú Češi alebo Slováci, tak to ty vlastne jedno. môžeš oslavovať. No vlastne vždy, keď sa fandí Slovákom alebo Čechom, tak ja fandím Československu. To mám úplne jedno. Doma by ma zabila mama, keby som nefandila Slovákom. A v Prahe zase tá drahá polovička, ktorá je zase trošku česká, to je môj syn Matiáš. No ale samozrejme, je mi to úplne jedno. Ale fandím úplne všetkým, ja neviem, ale modrým najviac. Áno. Ale... Zelené máme, červené máme, modré... Žlutí! A modří! Dámy a páni, myslím, že sa prvé veľké... Tedy dobře se tady sedí na tom kapitánském můstku. Ještě, aby se tady tak dobře házelo. Začíná zelený tým, tedy Milan Markovič. Milane? No ja som trošku handicapovaný, a to nie len mentálne. 4. Pět, ale jde to vzestupně. A teď? Chill. 2. Tak bohužel. Tak žluťásci. 6. Je tam! Rej, běž tam! Jo! Krásný. 1. Buď rád. Žluťáci. 2. Tak já jo. Tak. 6. Ivetko, pojď! Vyhodí! A 4, Ivetko, 4. 1, 2, 3. A jdeš pryč! Hopa! Dudy. Slavěče nezlobce. Je to tam. Ty se neboj, ty na to máš! To může znamenat ještě jeden. No pojď, Patriku, pojď. Znáš Bailando? Ano. To... Tanec, předpokládám. Tanec je Bailando, potom je to aj výborná televízna show. Bailando, tu taky znáš? Ano. No. Môžeš si vybrať z 2 tancov, z 2 štýlov tanečných. Ano. Jeden je hip-hop. A druhý je disco. Takže chvíľu... Vás ještě jednou splnil úkol. Máme šikovný tým. A jedničku. Jedna. 5. Počkej. Pepa. S Pepíkem. A může Pepa. Pepa může. 5. Pojď, Pepo! 4. Kurňa. To je velké riziko, velké. Marta. Marta, kdo bude? 6. Janko, pojď. Nech sa máš. Rej o 4. 4. Mazej o 4 2, 3, 4. Jo. Sluníčko naše žluté. Házej. 1, 2, 3. Vítaj. Veľmi sa teším. Aha, slúchadlá. Čo to môže byť? No, takže ideme si to pozrieť. Ty si musíš vybrať jedného z vášho týmu, ktorý bude s tebou plniť úlohu. Takže koho si vyberáš? Ivetko, prosím. Ivetka! Poď, Ivetka, tu nám.
Teraz vás, milí diváci, teraz vás poprosím, teraz tu musí byť ticho, pretože toto je veľmi taká prísluchová, náročná úloha. Ty si dáš na uši slúchadlá. Áno. Počuješ, čo hovorím? Jo. Ja aj tak, ja som... Áno, počuješ? Zatiaľ to tam nehrá. Já odezírám. Áno. Ja ti pustím teraz do tých sluchadiel na 10 sekúnd pesničky známe. Ty musíš hmkať melódiu. Ako sa to povie po česky? Hmkať. Broukat. Broukat. Takže budeš broukať melódii, jo? Nie spievať slová. Áno, už ti to je jasné, čo sa tu ide diať. Dohmkáš, keď dohmkáš, ty okamžite hádaš meno interpreta. Áno? Nie názov pesničky, pozor, meno interpreta. Čiže pustíme krátku ukážku, Bude to po jednej, odpoveď, po a jednej je to, písničce. áno, je to po jednej. Ak nevieš názov pesničky... A broukáme hned, nebo až potom? No celý čas, jak Celý to čas. počuje, nie, potom to by bolo jednoduché, no tak potom, zároveň, Áno, dobře. současne, jo. Janku. No, ak nevieš, Janku, Janek spí. Ten vôbec to. No, ak nevieš názov pesničky, daj pokyn, pustíme ďalšiu, áno, a musíš uhádnuť, úloha je splnená. Počkaj, ale interpreta mám hádať. Interpreta, Interpreta, áno. nie názov pesničky. Nie názov pesničky. Áno. Úloha je splnená, ak uhádneš 3 z 5 ukážok. Pozor, môžeme začať, púšťame hudbu. Nevie, ďalšia. To je takový, Pustíme si to, čo to bolo. Pustíme si, čo to bolo. Počkaj, nie? Pustíme ukludni si to. sa. takový kravál. Klidni sa. Dobre, nesplnené, ideme ďalej. Rej. Ale to mě neusím. Helena Vondráčková. Vieš? Čo? Nevieš? Nevie, pustíme si to, čo to bolo. Ilona! Jasně jsem dělal. Ano. Máš, Janku! pozor, pozor. Jsem měl Ale Janka. přestaň. Janku, už sú len 3 a môžeš ich uhádnuť, ináč sa nesplnilo. Ty vado. Pozor, sústreď sa, pozor, teraz. Čo to bolo? Viete? Náď? Pastrňák. Pustíme si to. Buty, pastrňák. Já neumím zpívat. Normálně. Já neumím. Kdybych mohl dát. No, Prosím, a nemůže, prosím vás. Ano. Teď on hmká hrozně falešně. ale však nemohol by to robiť bez tých slúchadiel a hovoriť text? Ne, ale nemohli bychom si to vyměnit. Tak jo. Chceš si to vymeniť? Dobre, tak si to vymente. počkaj. Daj mi to uši. Tak si to vymente, kľudne. Tak to som Strašný. no to som zvedavý. No. Pozor, sústreď sa. Máš to Pozor. obrácené. Jdeme. Ale na to se vyprdní. Pardon. Nie, ona nepočuje, takže môže nadávať. Áno, lebo to vlastne. No dobre, tak som zvedavý, poď. Ale já... To vím. No, dobre, skús hádať, čo to bolo. No, Interpret. Byla naše chyba, že ne? No, Čo to Petr bolo? Kotwald. No, A to si ani nemňoukala. Tak to ste úžasne uhádli, keď vám to pustili rovno toto. Dobre, tak poďme, dajme už len tak. To už bolo, No, dobre. tak. No, už len kvôli tej srande, super, už len kvôli tej jeden. srande, tak skús teda. No, Prestaň už, pustite jej tú poslednú, to som zvedavý. No,
mňa Ray Charles. Čo? No. Aneta Franklin. No tak, vieš? Ne. Nevieš. No tak si to pustíme, čo to je. No name. No name. Tak vidíš. No. Kolik jsme jich uhodli? Viete, koľko ste ich uhádli? 3. Ne, ale... Uhádli ste len jednu, aj to ste ju počuli. Dobre, takže bohužiaľ, ja by som teda uznal všeličo, ale toto nesplnili. Nevadí. Naspäť na svoje miesta. No, Janičko, poď. Pojďme. 2, 3. Proběhnout. Pojď. A jedna. No konečne. Přijdou do boje. Gratulujem. A jedna. Čtyři. A ještě jednou. A dva. Janko, pojď. Koľko? To je škoda. To je škoda. Jeden. Ďuro. Jeden. Trojku nebo dvojku. Pětku. 3. O jedno, já myslím, že to bylo jedno. Výborné. Je tady velký krása. Super. Ivetko, pojď, no. Kurňa, je to jedno. 1, 2, 3, 4. Počkej, ty si jako myslíš, že Milan nenasadí a Marta nasadí, jo? No jo, jenže... Ale já musím být. Já musím mít pryč. Tak. 2. Běž dopředu. Tak. 1. Tak. Tak, Marto. 4. Dobrý. Raz, dva. Přežili. Zelení, jdeme na to. 3. Výborně. Zase nic teda. Do prčic. Šestka. Nedostanem domů. Zelený, povzbudzujte! Já se dneska nedostanem domů. 6! Patriku, pojď! Vítám tě. Tak, trénuj Sally. 5. Naběháš se, naběháš. Tak, jdi na to. 5. Toho pošlem. 5. Nebo počkej, ne, počkáme si ještě. Ivetko, pojď. 1, 2, 3, 4, 5, dobrý. 1. Jednička pro žluťásky. Teď se zvedne s tou žiličkou. Tak, zelení. Janko, pošli ma domů. 1. Je zelený. Bylo to 8. Výborně. A tak si sa bál. A jsou doma. Sísa, pod domů. Tak ten Pepík tam nějak usnul. Ale my ho teď vzbudíme. Spící figurka Pepík Náhlovský. Já to říkám, a když to... 3. Patriku, 3. Pepoleš, je to dobrý. 1, 2, 3. To už je bezpečné. Běžko je 1. zatím. Ježiš, 1. Tady. Janko, No tak Janek. 1, ano. Janka poslední. Tak. 5. Nemůže. No však vím, že nemůže. 5, zatiaľ 5. Taky nic, tak dobře, tak to, teď tomu dáme nožičky, jak se tak říká. 5. Oj. Český tým vyhazuje český tým, no to je Sodoma Gomora. Podívej se na to, co tam dělají. Vrať Janka do hry, prosím tě. Vrať ho do hry.
6. Je tam! Čtyři. A 4. Kdo půjde? Ivetko, pojď. 1, 2, 3, 4. No. Neboj sa, nebudeš broukať. Budeš spievať. Ne. Áno, budeš spievať. Vieš, čo je to karaoke? To si vydýchla. No, samozrejme budeš spievať, i keď, Tiško, i keď v tvojom prípade to asi jedno, ale bude to teda slovenská pesnička. Áno. Tam ti pôjde text. No a splníš to, keď to zaspievaš. Bielý kvet, darujem ti bielý kvet. Bielý kvet, môžu ti ho závidieť. Bielý kvet, od čatnárky v kine sem. Studený bielý kvet, ti na rozlúčku prinesiem. A idem! Bielý kvet, darujem ti bielý kvet. Bielý kvet, posledný je viac ich nie. Nie. Bielý kvet, dá i hlas smútku v ňom. Studený bielý kvet, ti dávam navždy s úsmevom. A ideme všetci! Tak sa priprav na život s ním, priprav na život s ním. Prežiješ s ním možno pár zím, možno pár dlhých zím. Na svetlo ty vyjde s tmou, nechám ti ňa smútok slov. Tak sa priprav na život s ním, priprav na život s ním. Bielý kvet, darujem ti bielý kvet. Bielý kvet, posledný je viac ich nie. Nie. Tak toto bolo určite lepšie ako to. Splnila! No to bychom prosili tedy. Takže hážeme ještě jednou. Ano, hážu ještě jednou. Hážeme ešte raz? Hážu včil. 2. To Tak kdo nevadí. bude? Jo, Ivetko, pojď. Jedna. Martičko, ano. 5. Yeah! No. Raz, dva, 3. Dobrý. 6. Pepane, vstávej. Zbuď se! Vstávej, semínko, volála. Človeče, nezlob se. Nezlob se, že tě budím. Jsem si láchnul. Děkujem pěkně. Vítaj v Bratislave. Ahoj. Tak, Pepane. 3. Ještě 3? Jo. To bude 3. náročné. Raz, Teď se 2, hele. 3 a rovno. Milí kapitáni, milé figurky, nastal čas, abychom trochu zrychlili hru, abychom trochu těmi figurkami pořádně posunuli. Takže budeme teď několik koleček hrát bez těch akčních políček. To znamená, vyházíte kostkou, figurky chodí po poli. Na řadě je Ilonka, protože Pepík splnil úkol, takže házíme. 3. 1, 2, 3. Dobře to dopadlo pro modré. 4. Ivetko, pojď domů. Výborně, jak to tam krásně skládáš. Tak žlutí, 6 nasadíme, je to tak. Ale přiblížili jsme se. Jsme blíž. Dobře. Teď jsem tady měl 4, no nic. To až teď, ale... Tak Marta. 2. 2. A 3 hody od zelených. Teď vedeme. 6.
Čísla se vrací do hry. 4. 4, jdeš. 1, 2, 3, 4. Červení. 2. Ježišmarja, no. Rychlejc by to chtělo. Tak kolik? 2. 6. Ale pozor, ještě jeden hod. 2! Máme tu víťaza! Vyhrali modrý. A kapitán Pavel Zetýšek. Nazdar! Gratulujeme, pán kapitán. Děkuju. Nebuďte smutní. Příště vyhrajou vodní. Ale čeká nás sladká odměna tedy vás. Áno, ale ja musím povedať, pozor, že vlastne, ako to skončilo, sme nepovedali, kto vyhral. Vyhrali Češi. No, Áno, no to je no, sice tak pravda. To je sice pravda, ale... je to 1-1. 1-1. No ještě jsme vám to vrátili, rozumíš? Ako sa ti súťažilo? Bylo to napínavý, ale my jsme měli taktiku. Pavel to vymyslel a my jsme to podpořili. Byl to nervák. Janku, nie je ti ľúto, že si nesúťažil na akčnom políčku? Ja som sa tak na teba tešil. Já jsem si na to připravoval a časoval jsem si na to formu, ale myslím, že v té koncovce jsem to prostě nepokazil a hodně musím říct, že mě podržel tady Maroš. Díky Maroš. Takže poprosím pre víťazný tým sladkú odmenu. Kapitán Modrý, Pavel, se zmocní toho dobrého, krásného úkolu, voňavého rozkrojit ten dort. Pavlíku, jdi na to. Pojďme pozvat všechny ostatní, ne? Mohli by aj No Slováci určitě, pozveme všechny, pojďte Tak k nám. poďte všetci. Maročko, spadne zeď. Vy si vyhrací. Jste vyhrali, budete vyhrali. Ustiskni hlavičku toho modrýmu. To modrý musíš hlavu. Kláro, kde si? Tady. Tak my sa musíme rozlúčiť. Bolo to úžasné, bol to najnapínavejší zápas. Človeče, nehnevaj sa v histórii. Prvý medzinárodný zápas. Vyhráli modří, ale vyhráli také modří diváci, je to tak? Áno, modrí diváci. Čo vyhrali modrí diváci? 200 000, to je úplne úžasné. 200 000 vyhrali modrí diváci. Pozrite sa na to. A já bych chtěla pogratulovat taky těm 2 divákům, kteří vyhráli 3000 eur, jeden v Česku, jeden na Slovensku. Bolo to úžasné, myslím, že zábava bola naozaj skvelá. Neostáva na nič iné, ide nepríde. Aj cez 5 políčok, skákať sa chystáme. Osud si hraje sám a hází kostkami. Má vlastní pravidla, jsme jen figurkami. Chceme ísť prískokom, vyhrávať nad druhým. Najprv sa poškriepiť, potom sa udobriť. Mať svoje víťazstvá, kto po nich netúži. Keď nás v tom preskočia, to nás vie rozčúliť. Vyhrať nad osudom vôbec sa nedá. Človeče ty, preto nehnevaj sa. Človeče ty, proto nezlob se sám. Osud si hraje sám a hází kostkami. Má vlastní pravidla, jsme jen figurkami. Chceme ísť prískokom, vyhrávať nad druhým. Najprv sa poškriepiť, potom sa udobriť. Mať svoje víťazstvá, kto po nich netúži. Keď nás v tom preskočia, to nás vie rozčúliť. Vyhrát nad osudem vůbec se nedá. Človeče ty, preto nehnevaj sa.
Člověče ty, proto nezlob se sám. Člověče ty, preto nehnevaj sa. Člověče ty, proto nezlob se sám.